Rio Tinto hefur kært Landsvirkjun til Samkeppniseftirlitsins og hótar að loka álverinu í Straumsvík verði ekki gerðar breytingar á raforkuverði til fyrirtækisins. Forstjóri Landsvirkjunar segir kæruna koma á óvart. Áætlanir Icelandair að semja við annað stéttarfélag en flugfreyjufélag Íslands voru aðför að stöðu verkalýðshreyfingarinnar, segir prófessor í sagfræði. Sérfræðingur í vinnumarkaðshagfræði segir þunga undiröldu á vinnumarkaði. Mótmæli í borginni Portland í Bandaríkjunum færast áfram í aukana. Alríkislögreglumenn handtaka enn mótmælendur í óþökk borgaryfirvalda. Það fráleitt og algjörlega óviðunandi ekki sé hróflað við 21. grein stjórnarskrárinnar framsal valds til alþjóðastofnana í nýju stjórnarskrárfrumvarpi. Þetta segir prófessor í stjórnmálafræði. 150 umsagnir hafa borist frá almenningi frumvarpið. 70 reykvíkingur kominn í herferð gegn tyggjóklessum á gangstéttum en honum blöskrar sóðaskapurinn. Hann segir að ef fólk get ekki hent tyggjóin í ruslið eigi það bara að kyngja því. Komið sæl. Rio Tinto hefur kært Landsvirkjun til Samkeppniseftirlitsins fyrir misnotkun á yfirburðastöðu fyrirtækisins á raforkumarkaði og boðar lokun álversins í Straumsvík, láti Landsvirkjun ekki af háttsemi sinni. Forstjóri Landsvirkjunar segir kæruna koma óvart og vísar ásökunum samkeppnisbrot á bug. Rio Tinto sendi frá sér yfirlýsingu í dag þar sem greint frá því að fyrirtækið hafi kært Landsvirkjun til Samkeppniseftirlitsins vegna þess sem fyrirtækið kallar misnotkun Landsvirkjunar á yfirburðastöðu fyrirtækisins gagnvart Ísal, álverinu í Straumsvík. Láti Landsvirkjun ekki af háttsemi sinni, hafi Ísal ekki annan kost en að íhuga að segja upp orkusamningnum og hefja áætlunum lokun álversins. Við munum bara skoða þessi gögn sem hafa lagt fram, við ekki fengið þau, síðan svara þessum ásökunum. En ég tek að það að við teljum okkur fara öllu leiti eftir samkeppnislögum á Íslandi og í Evrópu og þessi samningur var á sínum tíma sérstaklega skoðaðar eftirlitsstofnun Evrópu og ekki gera neinar athugasemdir við hann. Hörður segir að kæran komi á óvart. Samningurinn hafi verið gerður til langs tíma að ósk Rio Tinto og Landsvirkjun hafi ráðist í miklar framkvæmdir og langtímaskuldbindingar til að uppfylla hann. Í tilkynningu Rio Tinto haft eftir forstjóra fyrirtækisins Alf Barrios að Ísal greiði umtalsvert meira fyrir orku en aðrir álframleiðendur á Íslandi sem grafi undan samkeppnisstöðu fyrirtækisins. Þessi samningar eru gerðar mjög mismunandi tímum hérna og margir þeir eru orðnir í 20 ára gamlir þannig að það nú erfitt að bera það saman. 500 manns starfa í álverinu í Straumsvík. Samkvæmt upplýsingum frá Rio Tinto voru laun og launatengd gjöld fyrirtækisins 5,3 miljardar í fyrra. Þá greiddi álverið meira en 13 miljardar fyrir raforku og keypti innlenda vöru og þjónustu fyrir 6,3 miljardar króna. Hvaða þýðingu hefði það fyrir Landsvirkjun ef að álverinu verður lokað? Við teljum við ódýrmanbært að tjá okkur það. Það eru ákvæði í samlöngunum sem að gera það verkum að þessum verður með ríkar skuldbindingar fyrir báða aðila. Úttekt á samstarfsörðurleikum stjórnenda hjá lögreglunni á Suðurnesjum nær ekki til kvartanum einelt af hálfu tveggja yfirmanna hjá embættinu sem greint var frá í fréttum RÚV í gær. Samkvæmt heimildum var skýrslan unnin af ráðgjafafyrirtækinu Attentus að beiðni dómsmálaráðuneytisins og skila til ráðuneytisins í byrjun þessa mánaðar. Hún hefur ekki verið kynnt yfirmönnum lögreglunnar á Suðurnesjum. Samkvæmt heimildum fréttastofu ræddi ráðgjafafyrirtækið ekki við þá starfsmenn embættisins sem kvörtuðu undan einelti til fagráðs lögreglu í síðasta mánuði. Þrátt fyrir ítrekaðar tilraunir síðustu þrjá daga hafa ekki borist nein svör vegna málsins frá dómsmálaráðuneytinu, dómsmálaráðherra eða aðstoðar mönnum ráðherra. Sérfræðingur í vinnumarkaðsfræði segir atburði síðustu daga gefa vísbendingar djúpa og þunga undiröldu á vinnumarkaði. Prófessor í sagfræði segir aðgerðir Icelandair fyrir helgi hafi verið aðför að stöðu verkalýðshreyfingarinnar. Þegar Icelandair tilkynnti á föstudag að kjaraviðræðum yrði slitið við flugfreyjufélag Íslands og viðræður yrðu hafnar við annað stéttarfélag, brást verkalýðshreyfingin ókvæða við. Álit hennar að þetta stangist á við lög en samtök atvinnulífsins eru ósammála. Þar sem samningar náðust í deilunni aðfaranótt sunnudags varð ekki úr boðaðri ráðstöfun Icelandair. En svona nokkuð hefur ekki gerst áður.
Þetta er vissuleiti þá getur lítið á þetta sem er aðför að svona stöðu verkalýðshreyfingarinnar í íslenskum, já, íslenskum vinnumarkaði og í sambandi við svona þessa yfirgnæfandi þáttöku fólks í því verkalýðsfélögum. Það sem að fær mann til umhugsunar er það í sömu vikunni þá gerast þessar atburðir með Herjólf, það sem að önnur annað skip kemur inn og tekur við starfsemi Herjólf sem að svona aftur orka tímælis. Katrín bendir einnig á að kjaraviðræður séu nú almennt harðari og taki lengri tíma. Þannig að það svona ákveðna vísbendingar það, það sé ykkur svona djúp og þung undiralda á vinnumarkaðnum. Guðmundur segir það flækja stöðuna hjá Icelandair að fyrirtækið sé eitt af fáum sem fyrst og fremst í alþjóðlegri samkeppni. Hér getur við keyptir flugmiða með EasyJet eða Wizz Air eða hvað þið heita allir þessi félög sem að og þau eru ekkit háð íslenskum launakröfum. Þannig það er augljóst að Æsland er þarf að horfa til þessa. Á hinn bóginn er hvergi hærra hlutfall launafólks í verkalýðsfélögum en hér á landi. Ef við veljum að halda því kerfi sem við höfum með tiltölulega miklum jafnuði og tiltölulega öflugu kerfi þar sem að verkafólk getur og launafólk getur svona haft áhrif á það við hvað aðstæður býr, þá held ég við þurfum að huga að framtíðinni. Við vitum það að þetta kerfi sem við erum með hefur verið svona svolítið gengið sér til húðar, höfrungahlaupið og þetta sem við þekkjum. Hvaða merki þetta eru er mjög erfitt að segja til á þessari stundu en það virðist vera eitthvað undir niðri sem er að gerast. Þannig að það eru einhverjar breytingar og væringar framöndan næstu mánuði með þetta? Það kemur ekkert óvart, nei. Ástandið er enn eldfimt í Portland í Oregon í Bandaríkjunum þar sem mótmælt hefur verið hverja nóttin er tvo mánuði. Enn eru alríkislögreglumenn á götum borgarinnar þrátt fyrir kröfur að þeir yfirgefa hana. Lögregluofbeldi hefur verið mótmælt í Portland líkt og víða Bandaríkin eftir morðið á George Floyd í Minneapolis 25. maí. Ekkert lát virðist á mótmælunum sem verða sífellt fjölmennari. My daughter's right there and she's half white and half black and I am very nervous for her in the future or if something were to happen to her. So I believe that there has to be change in police brutality. I actually haven't been to a lot of protests but after seeing what's going on, like I had to join and do something. I think that it's just so important that we're all down here in numbers. And we're all part of this and we're supporting Black Lives Matter. Donald Trump, forseti Bandaríkjanna, hefur sent alríkislögreglumenn á staðinn sem keyra á ómerktum bílum og handtaka fólk. Saksóknari Oregonríkis hefur kært bandarísk yfirvöld fyrir þetta. Borgarstjórinn ítrekaði í vikunni þá kröfu sína að þeir yfirgefi borgina. Bandarísk yfirvöld segja alríkislögregluna hafa verið senda á staðinn til að verja dómstól borgarinnar. Mótmælt hefur verið við hann. Þá hafa borist fréttir af því að þeir hafi handtekið fólk á öðrum stöðum í borginni fjarri þessum byggingum. We all know about the story in New York where an incendiary device was actually thrown inside a marked vehicle while there were uniformed officers inside the vehicle. So yeah, I think not only is it a common practice among law enforcement, but also in these circumstances, it makes sense to use an unmarked vehicle. Nýtt stjórnarskrárfrumvarp forsætisráðherra er ekki róttækt en tillögurnar eru flestar til bóta, segir prófessor í stjórnmálafræði. Hann segir fráleitt og algjörlega óviðunandi ekki sé hróflað við 21. grein stjórnarskrárinnar framsal valds. Frumvarp forsætisráðherra breytingu á stjórnarskrá byggir að mestu á vinnu formanna allra flokka sem sæti eiga á Alþingi, en þeir hafa fundað reglulega frá ársbyrjun 2018 breytingar á stjórnarskránni. Frumvarpið hefur verið í samráðsgátt stjórnvalda allan þennan mánuð og rann umsagnarfrestur út í dag. 150 umsagnir hafa borist þar sem fjölmargir vilja að ný stjórnarskrá verði samþykkt í samræmi við niðurstöðu þjóðaratkvæðagreiðslu árið 2012. Já, það sem stendur upp úr á mínum mati er í fyrsta lagi ný ákvæði þingrof sem að staðfesta skilning Ólafs Ragnars á því, það er að segja að forseti hafi sjálfstætt vald til að synja tillögu forsætisráðherra þingrof. Þá er lagt til í frumvarpinu að fjölga meðmælendum sem forsætisráðherra frambjóðendur þurfa að safna úr 1500 manns eins og nú er og hefur verið frá 1945 í 2,5% kosningabæra sem væri nú 6300 manns. Þá er lagt til að lengja kjörtímabil forseta í 6 ár og að hann megi aðeins sitja í 2 kjörtímabil eða alls 12 ár. Finnst þér þetta vera róttækar breytingar? Þær eru kannski ekki róttækar en þær eru yfirleitt allar til bóta.
þær skýra stjórnarskrána og þetta er sá kafli stjórnarskrárinnar sem lengst hefur verið óbreyttur. Er þetta málamiðlun? Ég geri ráð fyrir því. Athygli vekur ekki hreyftið 21. grein stjórnarskrárinnar samningaforsetans við önnur ríki. Já, það í rauninni alveg fráleitt. Ísland er eina landið á Norðurlöndum sem að ekki hefur ákvæði með hvaða hætti heimilt að framselja vald til alþjóðastofnana. Það í rauninni óviðunandi í alþjóðasamskiptum nútímans og lengi hefur verið vafi á því hvort að EES-samningurinn standist í rauninni stjórnarskrána og það í sjálfu sér óviðunandi. Helgi Hrafn, þú hefur tekið þátt í þessari vinnu formannana með forsætisráðherra við þetta frumvarp. Var þetta málamiðlun, þessi frumvarpsdrög sem er búin í samráðsgáttinni? Nei, þetta er frumvarp sem að forsætisráðherra vildi setja í samráðsgátt og enginn setti sig upp á móti því. Þetta starf hefur ekki verið þannig að við sem að komast að samlega niðurstöðu almennt. Heldur hefur verið fyrirvari í samráðsgáttinni það að formenn og fulltrúar flokkana skuldbindi sig ekki til þess að leggja máli fram á Alþingi og ástæðan er sú að við höfum ekki náð saman ýmis atriði og þá kannski eins og í tilfellu okkar Pírata þá sérstaklega það grundvallar atriði hver stjórnarskrár gjafinn og við viljum meina að það sé þjóðin og það eigi að grundvalla þetta starf á frumvarpi stjórnlagaráðs. Þið hefur lagt áherslu á það en hvaða breytingar hefur þú vilja sjá? Hvað hefur þú vilja setja á oddinn á þessu stigi, þessari vinnu? Sko, núna er óbúslega lítill tími eftir af þessu kjörtímabili og við höfum ekki náð saman ýmis mjög mikilvæg grundvallaratriði í þeim tillögum sem hafa verið sett á þessu samráðsgátt hingað til. Þannig að við teljum einsýnt að núna sé rétta leiðin að einbytta okkur að breytingar ákvæði, þannig að við getum breytt stjórnarskrá næsta kjörtímabili, komið þá þing heimur saman, það sem að meiri hluti vill virða niðurstöðu ákvæði það sem er hægt að breyta stjórnarskrá með þjóðaratkvæðagreiðslu án þess að slíta rjúfa þing og búa til nýra kosninga. Já. En þið setjið á oddinn eins og margir sem að lögðin umsagnir að það verið samþykkt sú stjórnarskrá sem var samþykkt í þjóðaratkvæðagreiðslu 2012. Já, frumvarp grundvallar á því og það er niðurstaða þjóðaratkvæðagreiðslu 2012 og Alþingi ber að virða hana. En það er líka það er ekkert úr lausu lofti gripið að það var sett stjórnlagaráð. Þetta var gert svona vegna þess að við vitum alveg hvað gerist þegar mestu valdhafanir og valda mesta fólkið á Íslandi fyrir að setja sjálfum sér aðhaldsákvæði. Þau gleymast eða það eru rýtnar allar tennur úr þeim. Og það er áhugavert þetta frumvarp að þarna er sett setumörk á forseta sem er þó svona allavega nafnir til frekar valda lítið embætti. En hvað er ákvæðum setu takmörk ráðherra? Eins og við erum fyrir mörgum stjórnlagaráðs. Þú hefði vilja taka miklu betur á þessu alltaf og finnst frá búið að taka tennirnar á þessu? Til dæmis, sko. Það er ansið margt í þessu sem að vantar, eins og gefur að skilja. En grundvallaratriði þetta, það verður að byggja þetta á frumvarpi stjórnlagaráðs. Og þessi aðferð held ég, sem að forsætisráðherra er að fara, ég held ekki að hún muni virka, nema það sé bara viðurkennt að þannig þurfum við að gera þetta og klára málið þannig. Helgi Hrafn Gunnarsson, takk kærlega fyrir að koma til okkar. Takk kærlega. Við snúum okkur þá að öðrum. Því fleiri en 15 milljón koronavirussmit hafa nú greinst í heiminum. Staðan á Íslandi lítur vel út í samanburði við önnur lönd. Nýgengi smita hér á landi er nú tæplega 2 smit. Í byrjun vikunar voru gerðar breytingar á framsetningu talna á vefnum COVID.is til þess að gera tölurnar sambærilegri við önnur lönd. Nú eru aðeins ný virk smit talin sem greind smit og ný tölfræði leiðréttir í ljósi íbúafjölda. Ný gengi samanlagður fjöldi greindra smita síðustu 14 daga á hverja 100.000 íbúa. Við höldum allavega að þetta gefi svona betri sýn á hvernig staðan raunverulega því að við höfum alveg voru varfið það að þessi gömlu smit sem ekki hafa neinn áhrif á okkur hafa verið aðeins verið að rugla fólki í rýminu. Þannig að ég vonandi þetta gagnlegra svona eins og við birtum þetta núna. Ísland kemur vel út í samanburði við önnur lönd. Faraldurinn náði snemma hámarki hér á landi og tiltölulega margir Íslendingar greindust strax í upphafi. Síðan í byrjun maí hefur nýgengi smita verið minna en 10 smit. Faraldurinn hefur verið í rénun í Danmörku og þar nýgengið 6 smit. Faraldurinn náði hámarki á Spáni á svipuðum tíma og á Íslandi. Þar hefur smitum heldur fjölgað á 9. júlí. Í Svíþjóð náði faraldurinn hámarki í júní því tiltölulega fáir greindust framan af. Í Bandaríkjunum hefur nýgengi greindra smita aukist stöðugt síðan miðjan júní. Faraldurinn þar enn í vexti miðað við þessar tölur. Hér eru aðeins tiltekin greind smit koronaveirunar. Eðli málsins samkvæmt smit ekki staðfest nema með sýnatöku.
Í Bandaríkjunum hafa sífellt fleiri sýni verið tekin eftir að byrjað var að skima fyrir veirunum um miðjan mars. Á Íslandi náði fjöldi tekin að sýna hámarki í byrjun apríl, nokkrum dögum eftir að sjálfur faraldurinn hafði náð hámarki hér á landi. Fótboltamóti Reykjavík hófst í dag og taka 123 lið þátt í mótinu sem með aðeins öðru sniði en venjulega. Haukur Hólm, fréttamaður, kominn í Laugardalinn. Já, Haukur, hvað það sem öðruvísi? Það sem kannski helst öðruvísi með við fyrri mót að nú engin erlend lið, en það hins vegar mun fleiri lið en venjulega og þau eru öll íslensk. Er mikið annar bragur á mótinu af þessum sökum? Já, það annar bragur á mótinu, en okkar markmið hefur verið það að láta börnin ekki finna að gera þannig mót að þau hafi gaman að þessu og finna ekki muninn og skemmti sér og við tökum vel á móti þeim, en það vissulega annað bragur. Nú eru þetta COVID, hefur áhrif á þetta allt saman, hvernig tækið á því að verða allar reglur? COVID hefur spilað mikið inn á þetta vegna þess að öll erlendu liðin sem hafa verið undanfarið hafa ekki komist, en við ákvæmum að sjá tækifæri og bjóða þó fleiri íslensku liðum og erum með met mót 123 lið. Það áskorun og svo á öryggisráðstæðan vegna COVID og helsta sem við höfum geta gert það að aðskilja þriðja og fjórða flokkinn. Þannig að það ákveðnir vellir sem þriðji flokkurinn spilar á og ákveðnir vellir sem fjórða flokkurinn spilar á. En við tökum þetta alla leið bæði í matnum og Hilton, hádegis og kvöldmatnum, einnig á ballinu. Við reynum að hafa aðskilja á milli þriðja og fjórða flokks og í grillveislunni. En ekki í sundlega partinu út af, þannig að það svona helsta áskorun að reyna bara að skilja þau á milli, passa upp á hreinlæti og fjarlæðir og hafa flokkan og foreldrana aðskilda. Þannig að þið verið reyna að vera reglur? Algjörlega 110%. Og mótið það byrjaði í dag og það stendur alveg inn í helgina. Takk fyrir þetta, Haukur Hólm og Reykjavík í Laugardalum. Við snúum okkur öðru. Mexíkói á 30-aldri. Ferðast nú fyrirgefiði. Mexíkó, við viljum að byrja aftur á þessu. Mexíkói á 30-aldri ferðast nú heimaborg sína með hátalar og bók og lest fyrir þau sem þurfa að dveljast langdvölum heimahjási vegna koronaveiru faraldursins. Hann segist vilja bjóða upp á annars konar afþreyingun snjalltækin. 40,000 eru látin úr COVID-19 í Mexíkó og ýmsar takmarkanir eru þar í gildi til að reyna að hefta útbreiðslu veirunar. Percibald García ákvaðar en að gleðja börn sem þurfa að dvelja langdvölum heima hjá sér í faraldrinum. Hann ferðast Mexíkó borg með hátalara og bók og les sögur. García segist telja að fjölmörg börn sitji heima við snjalltækin. Hann vilji bjóða upp á annars konar afþreyingu. No todo es, pues lo voy a hacer para que alguien me dé lana, voy a esperar a que alguien me dé lana para hacerlo. Creo que cuando están nuestras posibilidades hacer algo por el bien común, deberíamos hacerlo. Þau eru fjölmörg sem fagna framtaki García. Muy bonito porque si tenemos algo que hacer o estamos muy frustrados, nos podemos relajar. Porque no nomás a niños distraen, sino también a las personas ya creo que de mi edad. Guðjón Óskarsson, 70 reykvíkingur, býst við að hreinsa alltaf 20,000 tyggjóklessur af gangstéttum miðborgar Reykjavíkur á næstu 10 vikum. Það virðist vera mjög algengt að þegar fólk ætlar að losa sig við tyggjóðu sitt, að þá kasti þið bara beint á götuna. Jafnvel þó að standi við hliðin á ruslafötu. Ekki þarf að ganga lengi götur miðborgaranna til að sjá tyggjóklessur og gangstéttum og það jafnvel í stórum stíl. Guðjón Óskarsson hefur skorið upp herur gegn sóðaskapnum og fer með þar til gerðan búnað og hreinsar klessurnar upp. Hvað var til svo byrjar á þessu? Það bara mjög, bara fundist góðum tími til, þetta er svona viðbjóður. Ég líka misti vinnuna og varð að náttúrulega koma mér að ég gera eitthvað. Og mér varst þetta alveg upplant, ég fengist við þetta áður. Þannig að þetta er ekki erfitt, þetta er vissulega leiðilegt og tímafrekt. En maður sér alltaf árangur og það er svolítið mikið mál. Guðjón fjárfyrst í hreinsibúnaði sem kostaði 2 og fjárhæð, en hann var 70 fyrir skömmu og notaði meðal annars peninga sem hann fekk í afmælisgjöf til að kaupa búnaðinn, sem hann segir umhverfisvænan. Hvernig gengur þetta hjá þér? Þetta gengur vel, ég tók var hérna alveg niður í miðbæ í Kosinni, Skólabrú og Kirkju, Torgi og inn í Vonarstræti og í gær. Og þú telur hver einustu klessu sem út í nýrjum? Já, ég get það. Þetta fylgjast með hversu margar að verða. Guðjón segir að undanfærið hafi færst í aukana fólk hendi svokölluðum nikótínpúðum sem það setur í vörina og það sé jafnvel orðið algengara en sígarettustubbar.
Hann segist vera það bil 10 sekúndur að ná hverri tyggjóklessu af gangstéttinni og hann hefur sett sér markmið. Já, ég ætla að þrýfa í 10 vikur. Ég veit ekki hvað ég kemst mikið en það kemur ekkert óvart að það geti hugsanlega verið 18-20.000 hefur uppi staður. Það nóg af þessu? Það nóg af þessu. Það ekki verkefnumskortið þessu. Guðjón fer ýmist á rafhlaupa hjóli með allan búnaðinn eða á bílnum sínum en segist hafa borgað 2000 krónur í stöðumæla á tveimur dögum. Hann segir að Reykjavíkurborg hafi haft samband við sig og kannað hvort hægt væri aðstoðan en hann segist helst vilja að fá að losna undan að borga í stöðumæla á meðan hann sinnir þessu og í dag fekk hann svo símtal að þannig yrði það. Á liðlega 10 metra kafla á Skólavörðustíg sem borgin var nýbúin að láta hreinsa taldi Guðjón 30 klessur og hann taldi 1000 klessur á Laugavegi. Hvað viltu segja við þessa tyggjókastara? Þeir eiga bara að setja þetta í ruslið að sjálfsögðu. Annars kom þarna, ef þú fennir á vísindavefinn, þá er í lagi bara að kyngja þessu líka, ef þú vandræði með þetta. Þetta kemur bara út eins og að fór inn, þannig að maður má kyngja það eins. Og við óskum Guðjóni góðs gengis en þá að veðri. Það verður norðaustlæg átt á landinu á morgun 5-13 metrar á sekundu. Bjart með köflum suðvestan og vestanlands en annars skýjað að mestu og áfram stöku skúrir einkum síðdegis. Hiti 7-16 stig, það verður hlýjast suðvestan til á landinu en það Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur sem fyrir nánari við veðurhorfi strax að loknum íþróttafréttum. En Eva Björk Benediktsdóttir sér íþróttafréttir kvöldsins. Hinn 19 ára Svindís Jane Jónsdóttir stal senunni í toppslag Breiðabliks og Vals í gær. Þorsteinn Halldórsson, þjálfari liðsins, segir hana frábæran leikmann sem geti náð mjög langt. Í fyrri leik dagsins í enska boltanum tók Manchester United á móti West Ham. United heyr harða baráttu um meistradeildarsæti og þurfti sigur í dag. Og karlalandslið Íslands í hópfimleikum fór á stað í hringferðum landi í dag. Þeir munu bjóða upp á fimleikasýningar á 8 stöðum á landinu næstu 10 daga. Það ætlum að reyja upp aðrar helstu fréttir kvöldsins. Rio Tinto hefur kært landsvirkjum til samkeppniseftirlitsins og hótar að loka álverinu í Straumsvík og verð ekki gerða breytingar á raforkuverði til fyrirtækisins. Forstjóri landsvirkjuna segir kæruna koma á óvart. Áætlanir Icelandair að semja við annað stéttarfélag en flugfreyðifélag Íslands voru aðför að stöðu verkalýðshreyfingarinnar, segir prófessor í sagfræði. Sérfræðingur í vinnumarkaðshagfræði segir þunga undiröldu á vinnumarkaði. Mótmæli í borginni Portland í Bandaríkjunum færast áfram í aukana, alríkislögreglumenn handtaka enn mótmælendur í óþökk borgaryfirvalda. 70 reykvíkingur kominn í herferð gegn tyggjóklessum á gangstéttum en honum blöskar sóðaskapurinn. Hann segir að ef fólk get ekki hent tyggjóin í ruslið eigi bara kyngja því. Þessum fréttatíma þá lokið og það komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má að sjálfsögðu alltaf finna inn á rúf.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni, verið sæl.